Mi nòmber ta Carla Fry. Ami ta biba na Sonrisa. Sonrisa ta mi kaminda di biba, kaminda mi ta risibí guia i tambe mi remedinan na tempu. Kaminda mi tin tambe un komunion, un bida ku union ku mi otro habitantenan ku ta na Sonrisa. Na Sonrisa, e parti ku mi ta haña mas great ta ku mi ta haña konosementu di e klientenan pensamentu i tambe ora mi ta bezig den aktividatnan nan ta ekspresá, nan ta duna nan sintimentu por ta skibí òf na e aktividat. ku ta adaptá pa nan hasi, anto bo ta haña konosementu mas aserka di nan pa nan ekspreshon ku loke nan ta sinti paden. Anto djei mi forma di ban di trabou ku un kliente ta bira mas serka, ku e ta bira algu familiar, e ta bira manera un famia. Ke men tur dia ora mi atendé ku kliente, mas i mas serka mi ta aserka dje, mas amor ta krea serka nan i tambe serka ami tambe na nan, ku nos tur huntu ta bira famia i tende. Diferente opinion of pensamentu di otro. Nos Fundacion Sonrisa nos nos ta nos ta participa den diferente actividad. Actividadnan ta matutino, sportspel, psicoeducatie, muziek, budgeteren y mi ta goza di dje bastante pasobra bo ta haña informacion over di eseinan den diferente actividadnan. Mi nomber ta Jarzinho Mardenborough, mi ta verpleegkundige na Fundacion Sonrisa. Loke mi ta gusta akinanan ta ku tur dia bo ta mak mi kosnan nobo. Anto loke ami ta kontribuí kuné ta ku e klientenan tin nan forsanan pa nan bai bèk den komunidat, pa ku nan abilidatnan, siña nan edukashonnan pa nan haña forsa den nan abilidat. Anto asina mi ta mira ku e klientenan tambe keda satisfecho. Biba na Sonrisa i Mi a siña hopi kos pa bira zelfstandig, pa por hasi mi kosnan ku mi tin ku hasi zelfstandig, mi ta hasi nan tambe. Di mi a yega na un edat ku mi tin mag biba na Sonrisa mas, anto mi tin ku bai kas di hende grandi, anto mi ta hasi e tramitenan, mi ta kosnan ku mi tin ku hasi pa mi bai kas di hende grandi. Pero nan sonrisa tabata un bon kemé pa mi, un bon brug pa mi. Mi nòmber ta Dunessa Cloteda, mi ta un guia akinan di Fundashon Sonrisa. Pa mi importante ta pa mi mira mi klientenan felis i satisfecho.